Idi vede. Едно кора беседни мајалога и е. Ја би хтела да причам словенщинама. Јуче смо рекли да прихајамо у кино Шишка. Тако е, што е. Али наш превод на прихајамо не е, мало е поетични и софистицирани од ваши. Мисли смо да долазимо у кино Шишка. Да долазимо? А дали прихајамо, то ќемо видати после концерт. А го свидамо добро. Тоа е веќе фанк, тоа е, знаете што тоа значи, гуглете, видет ќете. Да, ес гугл. Може, и двете. Hvala puno.